và chụp được số và phim vật phục mai bóng ổn chỉ tìm tới đây để tăng tới dùng tạm đàn cam bị khí và cứ kể là bọt thả ni tu tu con chân phố camera phùm bồn phố lịch phạm và cứ ngày ni và bị cam bị khí kể là bọt thả ni tu tu con chân phố camera phùm bồn phố lịch phạm trong ba miền kê thị dụng lăng nát và cứ tựa tù bàn cả anh nhạt và bị ai giả đòm bu chung sẽ đấy và cứ ảnh đô ra lịch khả thị ca cửa xuống ọp rung dụng chân thân kể lá nâng chia và cứ អនុប្រធានអនុគណៈកម្មការបច្ចេកទេសបាទគឺនឹងជាគណៈបាទគឺមេប្រយោគនៃគណៈកម្មការបាទគឺជាតិរៀបចំពិធីបុណ្យជាតិអន្តរជាតិបាទនៅក្នុងឱកាសបាទគឺព្រះវិធីបុណ្យអុំទូកបណ្ដាយប្រទីបអកបកសម្ដែងប្រខែកន្លងមកនេះឃើញថាទទួលបានជោគជ័យណាស់ប៉ុន្តែពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋមិនទាន់ដឹងថាតើក្រោយភាពជោគជ័យនឹង តើយើងត្រូវប្រើកម្លាំងប្រមាណមនុស្សប្រមាណអ្នកការរៀបចំនឹងចំណាយពេលវេលាយ៉ាងម៉េចអីទៅបាទទស្សនភាពខាងក្រៅយើងមើលទៅគឺបាទគឺបង្កលក្ខណៈឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋទាំង23ខែរាជធានីនោះគឺសំបីមែនតើរយៈពេល3ថ្ងៃប៉ុន្តែបាទគេថាតើបាទគឺការរៀបចំរបស់គណៈកម្មការបច្ចេកទេសក្នុងការគ្រប់គ្រងទូកក្នុងការគ្រប់គ្រងកិលាករក្នុងការគ្រប់គ្រងរៀបចំ កន្លែងប្រកួតនោះគឺវាលំបាកយ៉ាងណាឬក៏វាងាយស្រួលយ៉ាងណាឥឡូវនេះបាទគឺទទួលបានការអនុញ្ញាតពីអាយដាមមកដល់ផ្ទាល់បាទនៅការិយាល័យអាយដាមតែម្ដងនៅក្នុងក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡាហើយកុំអោយខាត់ពេលពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងទៅជួបជាមួយនឹងអាយដាមដល់គ្នាបាទជម្រាបសួរអាយដាមបាទសុខសប្បាយទេបាទសុខសប្បាយអរគុណជាថ្មីម្ដងទៀតអាយដាមបានការអនុញ្ញាតឲ្យក្រុមការងារផលិតកម្មវិធីកីឡារបស់ស្ថានីយ៍ទូរទស្សន
ាទបាទអរគុណអាយដាមបាទជិះលើហត់ខ្លាំងហើយរយៈពេលប្រហែលថ្ងៃមួយទៅបាទអាយដាមបាទអត់អីទេអត់អីអត់អីទេណោះឲ្យយើងប្រាស្រ័យតិចបាទសំខាន់គឺឲ្យពុកម៉ែប្រជារដ្ឋយើងសុបាយអាយដាមណាបាទបាទបាទចង់ខ្ញុំអាចប្រើជាសំណួរជូនអាយដាមជិះបានបាទចង់សួរថាបាទគឺការរៀបចំបាទគឺពុកម៉ែបងប្អូនប្រជារដ្ឋយើងសុបាយហើយម៉ូតូគូវា smooth វាល្អខ្លាំងណាស់តើយើងផ្ដើមចេញពីអីមុនទៅក្នុងនាមអាយដាមជាបាទគឺគណៈមេប្រយោគផងអនុគណៈកម្មការបច្ចេកទេសដឹកនាំអញ្ចឹងខ្ញុំមើលទៅដូចលំបាកខ្លាំងហ្នឹងអាយដាមបាទសូមជួយបង្ហាញតិចអាយដាមបាទសូមអញ្ជើញបាទជាបឋមសូមថ្លែងអរគុណជូនចំពោះស្ថានីយ៍ទូរទស្សន៍ប៉ុស្តិ៍លេខ5បាទដែលបានអនុញ្ញាតឲ្យខ្ញុំចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីនេះពាក់ព័ន្ធទៅនឹងការរៀបចំព្រឹត្តិបុណ្យអំទូកម្លេះទីសំពះព្រះខែអកអំបុកដែលយើងទើបតែបានបញ្ចប់ទៅកន្លងពេលនេះជារួមយើងសង្កេតឃើញថាថ្នាក់ដឹកនាំក្តីជាបរិបទអីលោកមានការអបអរសាទរដោយសារថាការរៀបចំរបស់យើងមើលពីក្រៅទៅឃើញថាល្អបាទមានដល់តាំងពីដើមដល់ចប់មិនមានហេតុការណ៍អីមួយកើតឡើងទេបាទនឹងខ្ញុំសូមខសូមថ្លែងអរគុណដែរដែលយើងខិតខំជាលទ្ធផលដែលយើងបានមកនេះក៏មានការចុះអល់បង្ហាញពីថ្នាក់ដឹកនាំគិសុខអង្គមយុវជននិងកីឡាតែលោកបានអនុគ្រោះនឹងផ្ដល់លទ្ធភាពឲ្យថែមទាំងជួយទៅថាវិការរបស់លោកទៅដល់ថ្នាក់កម្មការផ្សេងទៀតថែមទៀតបានហើយក៏យើងបានទទួលការអបអរអំពីថ្នាក់ដឹកនាំចុះខ្ពស់របស់ប្រទេសជាតិយើងលោកអបអរដាក់សាទរដែរប៉ុន្តែនៅពីក្រោយដែលបងប្អូនមានប្រសាមិញនៅពីក្រោយការរៀបចំរបស់យើងនេះទីមួយក៏យើងជួបប្រទះនៅបញ្ហាមួយចំនួនដែរប៉ុន្តែមុននឹងលើកចូលដល់បញ្ហាយើងសូមលើកអំពីរចនាសម្ព័ន្ធដែលយើងបានរៀបចំជាគណៈកម្មការបច្ចេកទេសមួយដើម្បីគ្រប់គ្រងដំណើរការយន្តការនៃការប្រកួតបាទនឹងហើយតាំងពីការស្នាក់នៅរហូតដល់ការប្រកួតរហូតដល់ទីបញ្ចប់យើងបញ្ចប់ដោយពិធីកាត់ព្រាត់ចាប់កូនខ្លែងកាត់ព្រាត់ចុងក្រោយបាទអរគុណកັບភាសាអាយដាមតិចបាទគឺយើងប្រើគណៈកម្មការបច្ចេកទេសប្រមាណទៅខ្ញុំស្ដាប់ទៅទូកដូចជា300គូជើងទូកហើយការគ្រប់គ្រងកីឡាករយ៉ាងម៉េចទៅការរៀបចំតាំងពីការចាប់ផ្ដើមចេញទូកមកដល់បាទទូកស្គរទូកអីយើងមានគណៈកម្មការឲ្យប្រើមនុស្សប្រមាណទៅនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងអាយដាមសូមអញ្ជើញបាទមនុស្សគណៈកម្មការសរុប200នាក់ជាងតិចទេ200នាក់ហ្នឹងសុទ្ធតែជាមន្ត្រីរាជការរបស់ក្រសួងអប់រំយុវជនកីឡាដែលស្ថិតនៅក្នុងអង្គភាពកីឡារបស់យើងចំពោះរចនាសម្ព័ន្ធដែលយើងរៀបចំជាដែលគណៈកម្មការនេះជាអនុគណៈកម្មការដែលបច្ចេកទេសរៀបចំការប្រកួតនេះដោយឡែកការនិស្សិតនៅយើងនិយាយពីការស្នាក់នៅដំបូងយើងបានប្រគល់ទៅឲ្យខាងមតិអប់រំយុវជនកីឡារាជធានីភ្នំពេញលោកអ្នករៀបចំអីឲ្យសហការជាមួយរដ្ឋបាលរាជធានីភ្នំពេញហើយគណៈកម្មការចែកទីយើងគ្រាន់តែដាក់អ្នកប្រចាំការនៅតាមមណ្ឌលនៃ
snap này nưng mà đó ở hàng ở đỉnh OCIC 7 nè hàng ở đỉnh Stanley Atita Stanley Sokimex 5 6 nè chẳng tới đảm bị ទី1 រងចាំទទួលយកសំណូមពររបស់កីឡាករទាំងអស់ដែលជាជំទូកនឹងក្រែងនោះគាត់មានបញ្ហាអីគឺយើងយកប្រមូលនៅលេខសំណូមពរប្រហែលដើម្បីដាក់មកគណៈកម្មការចិនត្រៃនៅបនជាតិនេះដើម្បីពិនិត្យដោះស្រាយជាបន្តភ្លាមភ្លាមហើយក៏មានភារកិច្ចផងដែរអ្នកដែលទៅចាំងការនឹងមើលពីបរិយាបដិងបរិស្ថានដែលគាត់ទោះនៅឧទាហរណ៍បន្ទប់ទឹកប្រគល់ទឹកភ្លើងអីយ៉ាងម៉េចមានការខ្វះខាតទៅម៉េចចាំនេះយើងមិនមានបញ្ហានេះទេយើងបានដោះស្រាយខាងរាជធានីភ្នំពេញរដ្ឋបាលទីនេះក៏បានលោកក៏បានជួយចំបានល្អផ្ដល់អ្វីដែលជាសេវាត្រូវការរបស់ជាបរិបទនៅកន្លែងនោះក៏បាទគាត់បានដោះស្រាយហើយនៅក្នុងទីលានមិញយើងនិយាយអំពីកន្លែងស្នាក់នៅរបស់កីឡាករចំពោះទីលានប្រកួតគឺយើងគិតចាប់តាំងពីក្រោមស្ពានជ្រោយចង្វារហូតមកដល់មុខរបស់ព្រះបរមរាជវាំងបាយយើងសតេទីលានប្រកួតសតេដែលយើងទីលានបើគិតទៅចំណាយប្រហែលគីឡូអាចដល់មកបានស្មានបានហ្នឹងទីលានពិតប្រកបតែ1700ម៉ែត្រទេជាង1គីឡូអាចដល់បាទជាង1គីឡូប៉ុន្តែយើងត្រូវការគ្រប់គ្រងចែកទេលើសពីហ្នឹងលើសពីហ្នឹងយ៉ាងម៉េចគឺថានៅគោលស្ពានជ្រោយចង្វាយើងមានរឺម៉ូកឺបោះកំពង់ផែមួយគាត់ចតឯនោះហើយគណៈកម្មការយើង5 6នាក់នៅលើនោះមានមីក្រូមួយបាទសបផ្សាយឲ្យបងប្អូនទាំងអស់ដែលគាត់លើនៅដែលចុះមកពីលើនៅក្រោមស្ពានអីទាំងអស់ហ្នឹងឲ្យគាត់លើថាទូគាត់លេខប្រមាណគូជាមួយលេខប្រមាណហើយលេខរៀងប្រគួតលេខប្រមាណបាទគាត់ត្រូវចាំគាត់ត្រូវចាំបាទទោះបីយើងចែកកដាស់ហ្នឹងឲ្យក្ដីក៏យើងត្រូវតែរំលឹកគាត់ទៀតព្រោះថាទូកនៅលើទឹកវាពិបាកមិនដូចនៅលើគោកបាទនៅក្រោមហ្នឹងប្រហែលជា300ម៉ែត្រយើងមានប៉ង់តុងធំមួយលើប៉ុងតុងនឹងមានសង់រោងមួយពួកសង់រោងមួយហើយថែមឆាត់ប្រមាណទៀតដើម្បីបម្រើការនៅក្នុងនោះហើយក្នុងនោះយើងមានមីក្រូ3មីក្រូ3ហ្នឹងគឺថានិយាយតែមួយឬទាំង3ទាំងខាងនេះផងខាងមុខផងហើយនៅខាងលើផងកន្លែងនោះដែលហៅគូចេញទៅចូលរួមប្រកួតហ្នឹងហើយគូថាឥឡូវគូដល់គូទីនេះហើយទូកនេះប្រមាណទៅនឹងនេះមកត្រូវចេញដំណើរហើយដល់ពេលយើងចេញដំណើរទៅដល់ចំណុចវៀងចំណុចវៀងគឺនៅចំកណ្ដាលទន្លេនោះមានសិបដេញកប៉ាល់យូនីសេសមួយដាក់ហ្នឹងដាក់ឲ្យកំពុងផែដែរគឺយើងមានគណៈកម្មការយើងនៅហ្នឹងនៅដូចជាទីសុខថាអ្នកបាត់ផុតណាបាទនៅកន្លែងហ្នឹងហើយមានគ្នាគាត់4-5នាក់ដែរហើយគាត់មានមីក្រូមួយដែរអូបាទមីក្រូមួយស្រែកថាអូឥឡូវមកហើយបងប្អូនត្រូវញែកគ្នាដើម្បីមកតោងពងព្រោះពីក្រោយក៏ទីដេញយូនីសេសរបស់គាត់ហ្នឹងមានពងផែជា100ម៉ែត្របាទពង2ហើយមានពងគេផ្សារដៃសម្រាប់តោបាទតោគួរម្ដងឲ្យពលរដ្ឋអត់សំទោសឲ្យអ្នកកណ្ដាលកោរបស់យើងតោឲ្យទម្លាក់ខ្លួនតិចមករហូតមកដល់ប្រហែល100ម៉ែត្រហ្នឹងមានយើងមានប៉ង់តុងមួយទៀតប៉ង់តុងតូចទេត្រឹម6ម៉ែត្រគុណ12ហើយមានគណៈកម្មការចែកទីយើងនៅនឹងគណៈកម្មការចែកទីមានភារកិច្ចចាប់គូទូបឲ្យស្មើគ្នាអមថាមកដល់អញ្ចឹងគឺថាយើងចាប់គូឲ្យស្មើគ្នាអញ្ចឹងរួចបានមានគណៈកម្មការមិនជាគេថាគណៈកម្មការចេញដំណើរមួយគឺថាចាំស្រែករលាស់ទងបញ្ជាចេញនៅខាងក្រោមនឹងខាងក្រោមនឹងតាក់ទងទៅនឹងដែលសំខាន់បំផុតគឺតាក់ទងទៅនឹងទូកគូពិសេសទូកគូពិសេសបាទទូកគូពិសេសហ្នឹងគឺប្រឹងតែថាប្រុងប្រយ័ត្នណាអូព្រោះថាទី1យើងចុចគ្រូណាម៉ែតដូច្នេះសំលេងទីកន្លែងចេញដំណើរនេះគាត់សែក1 2 3យើងតាក់ទងគ្នាតាមអាយកូននៅខាងយើងនៅខាងលើឯនោះឡើងអាចារ្យក្រុមដល់ទីចុច1 2 3ចុចក្រឹបចុចក្រឹបណាចាប់មួយគូចាប់ពីរអ្នកដើម្បីទៀងទាត់គ្នាបាទចាប់ពីរអ្នកចឹងមកទូដែលស្ពីបានដូចចេញដំណើរហើយទូកទាំងអស់ហ្នឹងតាមការណែនាំបច្ចេកទេសគឺត្រូវអុំឲ្យត្រង់កុំឲ្យមានការឆ្លៀតយកទីគ្នាយកខ្សែទឹកបានខ្សែទឹកនេះបានអុំអញ្ចឹងមកហើយមកដល់កងពាន់ទី1ដែលមានចម្ងាយ1គីឡូហើយ1000ម៉ែត្រពីកន្លែងចេញដំណើរហ្នឹងមានគណៈកម្មការដែលតែទទួលបន្ទុកដែលនៅលើដែលកងពាន់ទី1ហ្នឹងមានមីក្រូមួយទៀតស្រែកសម្រាប់ស្រែកថាទូកណាដែលគុំឲ្យឈៀងចូលទូកអីនេះមានមួយទៀតបាទ
đó pi pram pi nâng mà đó pram rồi mai tiết dương miên còn pon ti pi bà còn pon ti pi nó cứ dương ở đây còn miên đôi khi nâng còn pon ti mũi đáy dương miên micro dương miên pram mọi chỗ tập pram nâng pram mình nhận ở bà mày từng ở hơi còn miên phía cái đấy tụt nãy trong trong cắt ít lại nó thở sải bà mình trầm nó sải tiết trời cọt tra lệ tụt nã để mình cơ rụng tam ta bệnh chia bọc nãy cầm cả trái kia đồng bây giờ đặt lên trái pi ở đây nhà tiếp đại prot nâng hơi cái nặng cam can này lừa để nghe lấy thật này được không ăn gì mình nhưng những cái nặng cam can này lừa cố cái nặng cam can lừa cố tìm mối những đạn mùi khóm nơi hàng kháo ở bạc cầm lùng phụ miền phía cách đây phía cách phía để tụ lọt tới ở sài thà có mọi quạt tròn từ trời hàng cán ở quạt bọt mà trời hàng lấy hơi đồng bay ai nâng thì để nghe phần liệt cháy hơi mà đòn nâng dương sẽ thả ở sông ở bóng ổn đọc mua thì đó sẽ chơi khô chơi vô sinh lạch ấy chơi vô đến bà đàm hạc sát ấy chứng miền miền kia này non chơi khô thở sạch mạnh mạnh ở cốt ai đó trong sông to tích hà phê dương mà đọc bạch ruột một chân ạ dương từ tua sẽ nhà pi pi nè nơi tung sko nâng tha tung xe tắc kháng khăn rước xe tắc kháng rao chứ nè rước coi dương miền video slow motion nơi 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 kháng tìm lại trọt này dạng mạch đảm bệ đăng thạch nhạc trang này đồng dương chung phu ca cầm lót chê chung nát rồi bỏ tụt mùi mùi cả thần lòng mô thần lòng mất dương pra chìa ca thọt đấy phần đấy thọt mình ban để xa tụt ai xa ai ban khuất mốt đi để xa thạ ca thọt mốn sơ tờ rô lô chì phil bà lấy kịp thọt chìa mê mê ri đã tụt không mê mê ri sửu bà hay ca để dương pra nâng ấy lấy ní dương bán chung nuôi ông kì bị chia sàn chia bỏ miền bị chia cây lá nâng thể tệ lắm miền cầm bây giờ cái thì còn với đồng bây phơ ca cọt tra xem đẹp thì mới có miền camera video chụp lại đào tì nâng tụ nam mà đào môn tụ nam mà đào cày hơi bị sọp thì nâng cao các bậc nặng cầm cài ớt tụ miền bảo mạn cu với chân nam nâng hay hay cây lá co miền bảo mạn nè đây phải đóng chân nam chân nam đi đời xa tha cả tìm môn vị thi bọn ông tuấn sau này kẹn dụ tại tại lúc chưa dụ làm thầy đúng không sáng lúc ăn miền sang được không ông được không để tu tu tha cho nằm đi rồi điệp chom ở bàn thum thụ ở bàn thum trường môn nơi vị thi bọn ông tu phong nâng vị thi bọn phần buồn với chia cao phong bà rùm điều bà rùm điều chẳng hãy bàn bọn buồn chia cao nhưng khuyên thường nó bị cái lấy nó một vàng phóng nó nguyên lại thiệt phong bà bọn ông tú là xa chá lai tốp cho nâng xa bỏ xâm lạch đi chú nâng hói bà anh chưa rạch mà khai đi chân đi khai nâng mà anh khai không bằng phong ôi miền cái lá co mà chỗ rùm ôi chưa bỏ rốt luôn miền cả chỗ rùm bà rồi bị cá mà phong nâng tới nhưng khuyên thà cả cho rung tuốt để dựng bàn tự cầm lót thầm ngày lọc khè để muốn khè cái tổ lá và lọc tổ lá nó cứ cứ dựng cầm lót để ti trong cõi này cả để lá nha để lá trong cõi bàn để lá trong cõi dựng tự tuốt bàn làm bốn bàn mà rồi sam sấp cầm bay để cõi mót đã tam rồi sam phơi bính đã xả bọn miền tụ muối sông đỏ tụ bính sông tuốt bay rồi sam cầm phơi mà bay rồi sam phơi bay rồi sam phơi bay rồi trường bàn là chẳng ấy tụ nó dương miên mà là hốt bằng tay đó ngày ngày ông miên phò là miên bạn kể cả một tham miên tụ khác có đặc mà tam trường cũ có việc lẹ không việc bạn có được gọi sọt việc trốn mà nó mình ai cho ruộng bạn anh đam bà cứ chọn cắt bà cứ cà riệp trong nhưng mà tôi đôi chỉ smooth đôi chỉ là o khăn á không cần đặt cam cà phải chơi cái tư tăng vì sai tập lư và to một đo thì bạch phọt bà cứ phơ cà lẹ phải đặt cái hai tháng reunite đây thà sao mà kia kia mô tô sát mình tên ai đóng bà cứ thuộc riêng trong cái đau màu thế rồi còn tới ta được nâng thế khá đi qua là bánh đến và bà ta đôi kiểu khiêm bà hay miên ca môn nâng riêng nó cứ khiêm nhẹ qua là miên nó của tay thật tam ta miên ca qua phải chung riêng trong ấy trong mô tô đôi kiểu luôn kháng ta miên qua bị sao thuộc riêng thì môn màu thế là vì ở tay là càng mà khiêm bạn chủ room nước nông cả tiệp chom tiệp thị bọn ông tụ đầm bông nước nằm còn thùng một đại cả số pi và nó về được chom mình chọc cả sạc xa pi số việt màu bình nắng chống có phạt cho một cửa cá nước xuống khu sạc cá à thế khu sạc cá sân cá nó còn miền vào và thoát nước cây lan này nó bạn mới kia hai cá muốn nhom cửa cá nước xuống pi chân bốn cửa cá nước xuống cạnh này cùng
ở đó phê là cho một đó năm đi nước trong cho cho mặt chất thông đá đấy của một mấy và cả nó miền trong nón bóng hèm thân bóng ôm sụp hay bóng xo xuân sao chất là chê tiền cho bọn mà dựng lưu lúc nào hỏi ấy khi ông có chết là tam đan vì bìa để nghe cà để trong bọc con hơi đọc thêm tiếp tiếp tới ở vậy để chia cà để trong bọc con việc không bị cà điền sâu mà dương để sau này những anh miền tiền thọ điền sâu bìa ra sao nâng liên ta riêng để chia cây lá tùm nửa cà bạc cuốt cây lá là biếp khi ông cả năng tự xây những cái bắt về riêng cà để trong cà bạc cuốt cây lá này không tiệt mài nó không phải để nền nền nó không là để cục lục nó bạn hỏi đọc phê cho năm mà con phòng bộ cả nông miên bò đóng có thiên chạy thì dài mà đóng bằng tay cơ hội mốc miên đại xa tha miền ca tăng tăng trong nó chưa ăn ua rõ lịch hạt cá này cho năm mà con của mùa đại ca của mấy trong có miên phía đặc kinh bỏ đóng không có phía cây cả cực cổ nó mà ở trong bà trong đặt sái có từ tôi đặt càng như bị chạy tế cực cổ ca cuộn đồng bộ mục này bà cả đào tiên nên chả cầm đào tiên nó còn thương ăn lõ nhưng mà không có khuyên ca xạ cảm có lõ rồi hôm mà đọc rồi rồi chết bỏ đóng có sắp về tiền bà là sắp tới càng như đó nó bị mình tục mình lên nhóm bà ca bất kỳ mình miên mình bàn từ riêng ấy bị khi riêng chồng và làng tu cái chân ở đây nhưng riêng ta chụp cây lá tùm rạch khu cây lá tùm nơm là phần tế nói xa thật ca sva nhul bật vì sao thì có thật ta có tiếp nhà mấy rụp muốn để chọn ca bố bốn phát để không cho tướng cứ thật có tùm bốn có đặt mà chắc cao chắc miên là phòng bày tục mấy tục nó bảo cốt bày ngay họ khuyên nhạc để mười đi phí được bày chẳng phần tế đó tìm phát ca chọn khoan rõ nó mà phải rủ máu đối với rụp muốn để dân thu sập này này anh cô nãy đâm nhom trong xua pi phải chạy cái tên này cà rịp trong tích tu đèn o nắng cứ dương trời tại bậc cuốt bay thứ ngày mòn hay dương sà rộc phê về lia nó dạng mấy chun phục mai bom ôn sập tích kẹt tôn đường rule of the game lại khăn thì cắt tích của quan chức nào này hay đâm bạc sôm đẹp chứ này chạy dạng mấy pra phê về lia tích dạng mấy tra dạng mấy bạn bạn chồng pu tìm mũi ca để cầm lọt bậc phê tu bạn tụ đại dương thiệp trong cả cuộc và trong bản lý dương và cầm nọt chia bay và phê thông thống và các nông phê nên muốn mỗi miền phi và phê tiệt và chia ho thà tụ ông ăn trạ chiệt miền tụ ông ăn trạ chiệt này rí miền ông ăn trạ chiệt bỏ rò tụ ông và phê ní miền ông và phê ní này rí ông và phê ní bỏ rò tụ cháo miền tụ cháo này rí nên tụ cháo bỏ rò bởi vì cái tới việt nam ao chưa phần mùi category của mỗi bạn phần tay phần tay bao nhiêu kết chia rôm bánh nước nông bay đi bay hơi dương miền nước nông cái tụ để lại cái nào của pin đấy đó môi trường nón mà thôi chia tụ cầm lại tụ cái đấy cùng xe từ tiền và cùng xe nâng cứ dương cho cái tụ ống là miền là bươn lươn để xoáp tháp long và nắng nước hay mà lo chẳng kế khang khăn đào tạo mà liền khai sọc nó còn là sông thật đạm châu tụ ní để không chậm nóng tụ cái xe đồ miền ở bên này chẳng tới dương coi dốc cua nó chanh mò tiết dương ở phía cà cua cho mùi kia đi lấy dương dễ ở phía cà cua tụ chẳng ổn nó cà vì cua bị xe sân để không cà cua tụ cái liền từng ổn nó tụ cái liền nguyên đại cả nạ và bây ní nó cứ dương cua cái nía ôi phần nắng bay mùi thái phi trường anh cứ thắt đồ cái nền này trường nóng sài tật nóng ở nơi hàng chợ tìm muối đặc sài tật hàng cái ở cọt đồ kia đồng bay cũng ở cọt thải mò cọt chanh bằng đường sài tật nóng sài tật cái ấy không ở cọt miền chắc cứ mà nhàng mình nét cứ giật thò típ dương rư dương nét đại miền chấm nọ hai cái nền chấm phố tu con trai chết ở thành hà đấy của thà tụ nắng kia mà phay pí nẹt tổng o cái thằng tam mập lên nhà bậc kế nó cứ mà pay pi nẹt tổng o khớp tu tổng o để sang ấp bánh hà đưa chụp nọt về dương để bánh hà để chụp chéo nâng tu ông lại cái nào của pay ni thế đại mình mang theo phụ tu cụ xét đừng dò máu làm bay điệp trong mưa tam để tìm mũi con ông nơi ngay tìm mũi hỏi chén nhà thì tránh thế nhưng nhiều dương lại chát lại chén nhà lại tránh lại lại tránh thì bí dương khát khâm phần tay dương nơi tại chùa cà lộng bạ là sàn thành nơi đó ngay thì môi thì bí dương rư nẹ để
ខេតឆ្នះឆ្នះហើយនៅខេតឆ្ងាយពីគ្នាបាទស្រុកឆ្ងាយពីគ្នា hơi đã thay vì bấy có dương phơi chân đá từ chỉ dương phơi đôi chân đá cứ thang cắt mình thôi cùng ở chụp hẹn được nia sọc được nia thì có khum không được nia hơi là khô đầu quát cho mỗi nia còn tai dương nơi tầm miền cà phát hạt và hạt của thang này và để thay vì bấy nắng để thay bằng phát hạt giống bấy thay vì bấy cứ thang cá để dương khu con khô đầu máu muối cả lá hơi giống ở toàn chọp này vì nư bằng hà để tràn là để không cao khu con đằng trắng là trắng phừa ở trong cá thì miền quạt cho lọ nên về để trồng cỏi nó vẫn là trồng cỏi phát đấy tụng nít chặt đã khơi được khu bài nữa để trồng lọc hay đấy chặt đã vì ai miền tụ mùi được pì chẳng thứ về nơi chết nhiều bạc nơi tròn nơi khu sọc mùi nơi trắng nữa nhưng mà đó là để khu ấy bàn hết nhưng mà nắng để nhà đi mà đó là cầm nát là phẳng, cái cầm nát là phẳng tu để miền lệ cái nào một pì ni nên tu ăn trái chín nên lương cầm nát là phẳng tạm bé một pì ni bờ ran hướng đại ban mà sau tục mở tạm bị giải điểm bóng đại dương ban còn lại còn ban thôi thì muốn mọi dương ban tiền sâu thì còn nắng cầm nát là phẳng cứ miền bảy bốn từ pram một pì nó tìm mũi tu để smart cái này tu để cù smart cái này chẳng hơi càng cầm nát là phẳng bị đám cứ nơi lưu nẹ tuôn sổ là ai ấy đã cái này cái chết lắm để tuôn sổ cái đăng tuôn hàng lá trên cái này chẳng bên đây thà bà tuôn màu smile liền trắng mà đó tì prot nẹ tuôn sổ hàng long nâng hàng trái trứ tuôn vui được liền cứ sầm lại cầm nát thà bà tuôn mà đó cái này cốt cốt tuôn bà tuôn mà đó cái này nhà đình hàng hàng trái tuôn ở smile liền không cả lấy tuôn màu smile liền không cả lấy tuôn để scott mà cọt mà rồi có bẹt cả đá rồi có cọt tập bộ vì miền bay một hết này cả cầm lọt đẹp lại này cả chẳng chỉ là nó ta một tháng nữa cọt cọt mà cái đấy bẹt cả đá cái đấy nâng cọt tập bộ này cái đấy à nâng dương cầm lọt chơi chùm nét đói tung score nâng đấy nè tung score nơi xe tất hàng cái về để các bạn tung chỉ nè mà đó chứ có tung còn mưa thả bờ xe tất nâng viên mình đã tao đánh hết có tung pì nè để nơi đến lừa con phong xài tất nơi lừa đến tì prop xài tất hàng khăn có tu môi tròn mình miền nơi biết đây tu tránh nhưng mà đó mà là có cốt có tu môi đại để tại kia nó cái đó muốn tu muốn này hay dưới tu tròn thì mình mới thấy chúng cô tu đại đại tu đại đại thì nghĩa mà đại là tu đại mà tu đại vì tu nè tu số nè hàng nhé để các bạn tu nè nào muốn tu mũi tì bay tung chẳng đây đạch nó đạch hơi xài từ hàng không để tránh ở ập mà này bạn ập mà này và ở quân bị cam bị thi mà anh chia mà đó tì mình chọc cả hai và cứ chấm ba luôn chỉ muốn là sạc cây công càng nghiệp chạy cái tiền thằng ó có xong ở quân đã bình mật phục mai bóng ôn xong ở lục miền số phẹn đường cốt và cục công của xa chấm ba luôn chỉ muốn là ngày đom sạc cây càng nghiệp thằng ó xong ở quân và xong chỉ điệp lìa và ở quân bạn ลียงบริษัทชีวิตสร้างคลาซาร่าอีวาตะกออนามัยพรีเมียมพริมนุบุทีฟีนีโอติก้าบัม